Hello guys, aji sob manu ke salam janai di ase apni khan ke. I welcome each and every one of you on board to my channel. And aji bi khobor bhal loi na aise guys. Moi la previous video te moi apni khan ke koise ki etia toh job opportunities khan ke apni khan ke janai dibo. Etu la moi video banaise. To aji toh job opportunities ahi na ase. Etu skill development training etu lobole la na. To etu moikhan 6 months provide kura ase. Etu toh it's a scheme. Etu Government of India la ase, sponsored by MORD, which is Ministry of Rural Development. Etu DDUGKY koi na ase. To etu 6 months karne takhan hospitality industry te takhan for a specific post of F&B, food and beverage la takhan training dibo la ase. To apni khan eni kotha kotha class 10 pass hoina bohi ase, eku kam kuri na boha nohoi, nohoise koile to ene eku noloi na ene time waste kura para to etu lohe bhal ase. Kile mane etu fooding para, accommodation para, nohoise koile bi uniform khan aro bishi ase, free he ase guys. To etu moi morom para apni khan ke etu request kura ase ki apni judi apni la family kunba class 10 pass hoina, nohoile bi class 12 pass hoina, ena kam bisara ase, problem na thaki na, ena thaki ase koile to etu video to morom para takhan ke punchai dibi koina janai di ase. Kile mane ena opportunity bi hodai to nahibo. Etu khan to months piche te, months piche te ahi etu khan. Etu DDUGKY la etu government project khan bi. Etu karne ena aha time te moikhan rural areas khan te information dina ja ase etia to. To etia presently moikhan 70 seats nishina lagi ase. Etu karne apni interest ase koile to morom para apni la nam morom para etu number te pathai dibi koina bi moi janai di ase. Number to moi yate description te bi dibo aro yate screen te bi dibo, number to etu ase koina janai di ase. Aro documents khan to hole to Aadhaar card khan, nohoise koile bi ration card khan lagibo. Etu bi documents bi ki ki lage, etu bi moi yate screen te dibo aro moi description te bi moi likhibo documents required koina. To tate morom para check kuribi koina janai di ase. Aro etu la duration to hole to 6 months hobo, 5 months to apni training lobo. Etu Dimapur te, 4 Mile te ase, Naga United Village te ase training institute to. Ena kurna 5 months training khotom howa piche te 1 month to apni OJT, OJT to on job training ase. Etu Dimapur hotel, Dimapur te hotel kiman bhal bhal ase, tate para OJT dibo 1 month. Ena kurna apni khan ke kam to kinaka front office la hoile bi, housekeeping hoile bi, F&B, food and beverage la hoile bi, ene roles khan apni khan ke hikabo. Ena ase de koina hotel te ena kam kore koina. Aro manu khan bishi bhag moikhan Naga manu khan to ene bahar te najai na thakia khan to hotel gusi gole to takhan to hotel to etu choto moto hotel khan bhabe. Hoile bi etu hotel industry koa to five star property koa to etu hotel khan to hoile to 180, 150, minimum 150 to 180 room thake. Aro 200 la opor thake, 5, 6, 7 story thake building bi. Etu khan ase, choto moto khan hotel khan nohoi. Aro proper grooming hobo lage apni. Etu mustache nohoise koile bi beard khan bi narakhibo lage, dari sari khan na, etu khan bi allowed nai. Aro bhal well groom hobo lage apni. Ena kurna apni interest, jodi interest lagi ase koile to morom para etu August 15 te etu training to start hobo la ase. August 15, etu mohina 15 tarik te start hobo la ase. Etu nupuncha age te morom para apni khan nam submission kuribi koina janai di ase. Aro first come first basis hobo guys. Kile mane etia to 70 seats nishina he ase, to kun first ahe nam khan, etu khan la nam he submission kuribo. Ena kurna apni kotha kotha 6 months khotom hoise. Ena kurna aro post 6 months, aro 6 months age te tui kam pai kena bi 6 months karne government para apni khan ke aro 1000 nishina stipend dibo apni khan ke. Ene 6 months karne post placement na apni khan ke help kura ase. To etu bi bishi bhal ase. Ene kyunki free ase to money, it's a free money. Like eku kam nukurna 1000 dia bi etu dangor kotha ase. Ena kurna aro free insurance bi pabo apni khan. Accident insurance bi pabo, life insurance bi pabo, aro ena kurna training time te free tablet. Etu training time te to tablet bi free cholabo paribo. Hoile etu tablet to ghor te loi jabo naparibo de guys. Just for your information, etu to tui la training period time te he etu tablet khan etu cholabo paribo. Etu khan ase. Aro 6 months to sabi, ene najai na within a blink of an eye, guys. Ene ghor te eku nokora boha para 6 months jai na at least jana tu kiba nohole kiba to hikibo to. Ena kurna apni jodi interest ase aro ahi ase koile to mota khan ke to etu formal, ene formal shirt, formal pant, juta etu khan to ene lui na anibi koina bi janai di ase. Uniform to tate para pabo, hoile bi ene in case na kile mane first first etia to napabo uniform khan bi, measurement khan bi lobo, ena ki khan kuribo. Etu karne meantime tui etu formal use kuribo karne to etu anibi koina bi janai di ase. Aro maiki khan hole to of course formal aro with cover shoe etu khan he ase. Ena kurna last date to, I repeat, it's 15 of August. Etu karne before that moi sob manu ke request kuri ase ki Itu before the date of submission, last date, deadline nopuncha agete pra morom pra itu khan apni la naam, apni la phone number, apni la address to itu number te pathai dibi koina bi janai di ase. Aro itu video ke to morom pra kote kote kiman ta district Nagaland te 16 district pura ke viral kuri dibi koina bi janai ase. Kile mane kunba to kam kurle mon thakibo, kiba rukhi thakibo pare, hoilebi opportunity nahi na bi thakibo pare, najani kena. Itu karne moi itu video bana ase. Itu karne itu video to jai kena manu ke, ekjon manu ke hoilebi help kuribo koina moi biswas ase. Kile mane manu khan to iman interest lage ekta line skill development training khan, course khan lobole, hoilebi line najane takhan kina jabo. Aro thakile bi ene jana manu khan ena kurina takhan opportunity bi napai jai. Itu karne moi specially itu video to banai di ase ki class 10 pass huina, class 12 pass huina boya khan. Nohoile bi class 11 fail hoile bi, class 12 fail hoile bi eko nohoi. Itu ami paru apply kuribole. Kile mane even the graduates are coming. Itu karne class 12, class 10 he itu to minimum hobo lage. Itu he ase. Nohoile koile to eku issue nai. Itu karne moi, it's my humble request to each and every one of you. Kiman jun itu video sai ase, morom pra apni la khandan bi thakibo pare, apni la sathi bhai khan, bhoni khan bi thakibo pare. Itu karne itu video to takhan ke, takhan tak punchai dibi koina janai di ase. To itu nishina guys, apni moi la channel te subscribe kurina thakise koile to moi video time to time ena banai thakibo. Kitia itu employment opportunities nohoile koile bi skill development training khan Government of India pra free ahi ase, itu khan ahi ase koile to moi ena video banai thakibo. Itu karne moi la video ke, moi la channel te subscribe kurina moi morom pra itu video bi share kuribi koina janai di ase. Aro don't forget to like, share and subscribe, guys. Aro ite pra moi la, I'll be ending my video from here. Achan Homsui signing off. Kuknalim, Jai Hind and thank you.